Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngerti yo sinta suaranya mungkin setrum manungsa do elingo sira mangga Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin wal akhirin wal akhirin waliyatin ghalabat wa barakat bi'illah wallahu ma'as sabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alima anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim.
Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Wa qala aidan thumma awhayna ilaika an tattabi' millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Wa qala aidan inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Wa qala aidan man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Allahumma sallu ala Nabi Muhammad. Ingin sabulu hormati para alim, para kiai, alladzina hum warasatul anbiya. Garsanipun keluarga besar wonten ing Ranting Panisihan, Kecamatan Maus. Dewan Suriah Kanti 2000 muslimat Fatayat Jobe Ansor Bangsa. Yang saya hormati keluarga besar Ranting Panisihan, ingin sabulu hormati para alim, para kiai, Bobo Haji Ibu Hajah, santriwan, santriwati, miwah wali santri yang saya hormati. Yang saya hormati keluarga besar Ibu Kasimi Siti Mansaro. Yang saya cintai, yang saya banggakan adik lanang B. Fadilah Purnomo bin Bapak Muhammad Iqbal almarhum. Kalian Ibu Kasimi Ugo Batoso Lare B. Fadilah Purnomo Lare ingkang soleh, lare ingkang alim, lare ingkang berguna untuk keluarga, untuk negara, untuk agama, bisa mulia ke wong tua, mulia dunia, mulia akhirat. Allahumma ingkang tansah kula hormati keluarga besar khususipun wonten ing Jalan Lapang RT 4 RW 4 Panisihan Maus Cilacap. Ingkang tansah kula hormati sedaya para ramu, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Allahumma marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan bintang pada yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal. Yang pertama kita adalah konpadan dungo sarang-sarang mulane konpada arane kondangan arane dungo bareng-bareng. Nih ibu rawuh mriki hajatan anak pengantenan utawa sunatan kok ibu nggawa tenggok utawa ngamploki niku mboten kondangan tapi niku arane sumbangan. Mergane wong kondangan adalah ziyadatul doa, adalah milu nambahi donga datang dari Fadilah Purnomo bin Bapak Muhammad Edward almarhum miwah Ibu Kasimi Siti Mansaro lare ke Fadilah Purnomo, lare ingkang soleh, lare ingkang sehat berafiat, lare ingkang penuh barokah, lare ingkang saged mulia ke wong dunya akhirat. Allahumma Ibarakatul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Walhamdulillahi rabbil. Juga mumpung masih di suasana 10 Syawal 11 Mei mungkin 10 Syawal kita masih dalam suasana Idul Fitri. Kabeh bisa merayakan Lebaran, tapi urung tentu juga bisa merayakan yang namanya Idul Fitri. Bahkan menurut suatu ketika Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika duduk-duduk bersama sahabat, Kanjeng Nabi dawuh, sahabat ngerti apa ora wong sing paling bangkrut
Jere sahabat semawur, ya Rasul, nek cara mungbe kula sing jenenge wong sing paling bangkrut wis sapa, wong sing ora duwe duit, wong sing usahane macet dan sebagainya. Jangan bidawu kudu kaya kuwe sahabat. Wong sing paling bangkrut tekan akhirat kuwe sapa? Ya kuwe wong sing nang alam dunya salate bagus, puasane bagus, zakate bagus. Tapi urip nang alam dunia kuwi ora kena dewekan. Kenapa? Hakikat manusia adalah makhluk sosial. Ganteng kaya apa? Ampun kaya apa? Ayumu tenanan ora editan nganggo skincarean gawe aku deg-degan kaya apa? Menungsa gagah bagus sugih kaya apa, mantep kaya apa, manusia tidak akan pernah maksa untuk hidup sendirian berada di alam dunia. Kenapa? Hakikat manusia adalah makhluk sosial. Minimal menungsa butuh bantuan sing telung perkara iki minimal sing telung perkara. Siji, yaitu ketika manusia lahir. Yang kedua, ketika punya hajat di alam dunia. Yang ketiga, sampai mati pun tetap butuh bantuan tanggane, butuh bantuan orang lain. Lahir itu bantuan orang liya. Manusia lahiran, babaran, persalinan, nang bidan utawa bumpa pakai dukun saja atau di bidan atau rumah sakit tetap butuh bantuan orang lain. Kemudian ketika kita punya hajatan alam dunia, misalnya bukan ini contohnya, tetap butuh bantuan wong liya, gawe acara khitanan bocah, ngundang tanggane, persiapan tetap butuh wong liya, nyebar undangan, gawe kunjungan, rasan-rasan jaluk dongan tiyang kakak, yo butuh wong liya, gawe acara ngene kita kan gawe teratak taruh, yo butuh wong liya. Jangan sekene buka sini ngapa-ngapa derek. Masa-masa derek. Teratak derek. Nonton gamelan derek. Telat ober nambani mambo derek, nambani sumbangan derek, nambani tamu derek, ora ober semaput. Mulane nopo sugi-sugi kayak apa manusia tetap butuh banget, karena kudu sadar kita adalah makhluk sosial yang tidak akan sanggup hidup tanpa bantuan orang lain. Sampai mati pun urip butuh wong liya, tekan mati tetap butuh bantuan wong liya, terutama tangga teparone. Mati derek bersama Allah, tapi prosesnya butuh wong liya. Sing ngalpin sapa? Sing ngisi urip. Sing ngurmati mayite sapa? Sing ngisi urip. Sing ngeduk-dukan sapa? Sing ngisi urip. Tangga-tanggane. Sing ngadusi sapa? Tangga-tangga teparone sedulure. Sing jujukna maring kuburan sapa? Tangga teparone sedulure. Sing nggone kaman sapa, ken kaman sapa, morine sapa, tanggane setu. Nun sewu Pak Bu, niki lambune gaya sirep, ampun kaget nggih. Segedap. Weh. Kita bapaknya gokil banget. Tapi nampak THR kayak. Alhamdulillah. Kembali ke wong sing paling bangkrut kowe sapa sahabat? Ya kowe wong sing nang alam dunya salate apik, puasane apik, zakate dibayar wajib luar biasa. Tapi ketika punya sahabat dengan tangga deparone urung gelem jalur ngapura, sing nyoting di depna sending, urung jalur halal, kesalahan sendiri diperbuat. Berganti apa? Kesalahan seluruh halal, urung pengampunan yang bersangkutan besok kalau pukul ditakdir, besok ngalah bahasa ditakdir. Sengaja nulis anu lawang yang surga, wong sing ana salah di napa dimenjaluki ngapura, wani pertas mari pangeran. Ya Allah, nikah. Sengaja lebu surga gara-gara sholat, gara-gara puasa, gara-gara zakat, tapi nusul pangeran. Dia punya salah kepada saya, nang alam dunia urung kober dijaluki pangapura, urung kober dihalal nah kendati kesalahan.
esi dendam atine sing bersangkutan urung jalur ngapura kalau yang disakiti hatinya nang alam barzakh bahkan sampai masuk surga pun tidak kaulin nang wong mau wong urung rida wong kadung leputan swargane Gusti Allah merga urung kok berjalur ngapura akhire nopo ganjaran salate dilorot nggo napa nambali wong sing digawe lara ati kuwi mau berarti entong ganjaran salat entong dari ganjaran apa? Ganjaran puasa. Anak kong ngetekak, duh pangeran, saya mau protes mengajukan banding. Ya. Wong kae mau nanti karena alam dunia tahu ngomai sing ngomai sing gawe lara atine kuda. Ngomai gawe lara ati tek-tek kan le ngomai urung jadi ngabure kali kuda. Ulah boten terima pangeran. Akhire ganjaran puasa dilorot gondandani go nambali wong sing digawe larati gara-gara diomahe urung jadina. Dari ganjaran apa? Dari ganjaran zakat. Dari ganjaran zakat tok akhirnya nopo ana wong majuman ning do pangeran. Bulan boten rita wong mlebu surga. Lah nang apa? Kula nang alam dunia tahu ditempiling, tahu dipukul, tahu diselentik, tahu ditampung dan sebagainya. Awak kula lara karena alam dunia urung kok berjelung ngapura kali ulat dereng rida tuh pangeran. Akhirnya ganjaran zakat dilorot gondang-danging go meneng go nambali wong sing ditampung dari kana alam dunia urung dijaluki pangapurane. Arep mlebu swarga ganjarane enteng gara-gara go nambali wong sing urung dijaluki pangapurane, urung dijaluki halale go nalikane nang alam dunia nglakoni kesalahan. Wong sing paling bangkrut, wong sing nang alam dunia duwe salah sepada-padane muslim, sepada-padane sedulure, tapi urung kok berjaluk ngapura kalawan sedulure, besok nang alam kubur bakal tekan mlebu ning swarga ora sida gara-gara diadili pengambilane nang Gusti Allah. Mulane karo tasawalan adalah kon halal bihalal. Halal bihalal kue maknane jaluk ngapura perbuatan halal dan memberi ngapura juga diarani perbuatan halal. Wong gemien tau ngrasani gawe lara ati ya jaluk dihalalna. Gemien tau nampung ora rasa sengaja nyelentik ora sengaja gawe lara ati ya jaluk dihalalna. Mulane arane halal bihalal jaluk ngapura perbuatan halal. Ini memberi ngapura juga perbuatan halal. Tapi nek jenengan le ngapura ning karo ngrasani ya dadi jenenge halal dirasani. Halal dirasani. Dan jadi ngapura ngaring tanggane. Garis jadi ngapura ya. Kepada-pada jadi butuh di ngapura baju nggih. Jadi ngapura dari ngomong nang atine iki konggon jrone nanggleng. Jalur ngapura, kalau pada-pada jadi rumput di ngapura ya pada-pada, yakin putih yang ngapura jadi rumput ya pada-pada. Jalur ngapura kering rasane rambung-rambung ngapura kering rasane bener-bener pemecah kawin nabi. Wah, tinggalnya pada-pada kok nganune emping. Pada-pada sering lanting kayak kucing. Ya Allah, inilah mulane yang namanya menjaluk ngapura, jaluk di halal, nah. Memberi ngapura berarti memberi penghalalan arane halal bihalal saling maaf memaafkan amin Allahumma amin. Kudu diutarakan begitu juga dengan cinta. Yang namanya cinta jangan sekedar diibaratkan, apalagi diselatankan, apalagi ditimurkan, tapi harus diutarakan. Panjenengan sing jauh, apabila ada seseorang yang mencintai saudaranya, hendaklah dia mengatakan yang sejujurnya. Hadis riwayat Tirmidzi. Dadi apik yang jenengan cinta karo seseorang, apik adalah diutarakan. Tapi kan yang wong wadon maksudnya apa pernah ya tenang.
dari milik liyane ana loro armili kaya Khadijah apa kaya Fatimah. Khadijah adalah wanita yang berani mengungkapkan cintanya kepada seorang laki-laki yang namanya Kanjeng Nabi. Sayyidah Fatimah adalah orang yang mampu ngengken atine cinta dalam diam. Ya. Lebih semangatin aja. Jangan jangan resiko kayak gitu. Bukan betul cinta itu harus jangan hanya sekedar diibaratkan, apalagi diselatankan, apalagi ditimurkan, tapi wajib harus diutarakan. Dari milik, bukan mau makan masuk ke dia mau makan. Dari milik kayak siapa? Ini kayak Khadijah, orang yang mau mengungkapkan isi hatinya kepada Kanjeng Nabi. Atau kayak dari Sayyidah Fatimah yang mampu ngengken atine selama beberapa tahun, tidak mau mengungkapkan tapi mencintai dalam diam, karena titik cinta tertinggi adalah ketika kamu menaruh namanya di dalam doa kita. Orang yang juga status WA. Ya Allah, ini salah satu rasa syukur Ibu kasih ini. Bunga-bunga yang mana uling supaya derek apa ya ngrubesi bukan kali konco-konco Sekar Wijaya, konco-konco grup kakak kelas SMP. Ya, dari wanita apa apa? Temenan. Ya itu lah bermain bola-bola kakak kelas ataupun sekelas bermain perempuan itu apa apa? Nah, pamani kakak kelas. Dia. Bukan itu pemalu. Aku malu tapi ngomong-ngomong nak. Ini salah satu rasa syukur Ibu Kasini Siti Maisara Ingkang Putra di Madinah Purnomo di Bulana. Saestu, ini banyak itu Bapak. Saestu muga dadosaken keberkahan masyarakat Panisian maos Allahumma. Mugi kami Gusti Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innallaha laghafurur rahim. Wa in ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Wa in ta'uddu nikmatallah, ketika masyarakat Panisian ngitung-ngitung nikmate Allah, dihitung apa baik Allah sing ngendika piyambak la tuhsuha, ora bakal mampu boten bakal saged saking kakake nikmate Gusti Allah. Ternyata yang namanya rezeki jangan hanya sekedar dinisbatkan kepada uang, THR dan minyak goreng. Tidaknya itu nikmat nyawa disyukuri, nikmat oksigen disyukuri. Bahkan seorang ulama pernah ditanya, apa makanan paling enak di Panisia? Apa? Bakpao, tahu goreng, tahu bulat. Jarak kok apa Bu? Apa? Seblak. Apa? Chicken, coek, ya, oke, orang masalah. Tapi jebule cempuleke ulama tadi ngendika jebule makanan paling enak adalah rasa lapar. Bahasa Inggris adalah berpencok. Ya. Loh, non saya orang penting buktinya wong anak buktinya iki jenengan nalikane wingi puasa. Mulai puasa kae musat tekan subuh tekan bedung maghrib kae mau jenengan keluar rumah mari maslor jalan-jalan mari pasar selama kae sore-sore jam 3 mulai jam 3 ya Allah apa-apa panganan anak es buah anak sate anak chicken anak pecel ayam anak pecel lele anak tahu goreng anak rawane anak apa pun sing tuku perang-perang. Dan ini mbak ya, jalan-jalan kalau paginya. Honeymoon.
Oh. Ning nuwun sewu. Makanan paling enak adalah rasa lapar. Jenengan lapar ketika puasa, mulai jam 3 petang oh, cacingnya pada demo nang tetap. Kruyuk luar biasa. Deleng apa-apa jam 3 sore, apa-apa rasanya enak kepengin dipangan kabeh. Buru kolak kepengin kolak, toko kolak. Buru estek pengen estek, toko estek. Buru kerupuk pengen kerupuk, toko kerupuk. Tapi bareng bedong maghrib mung nopo buka puasa niat buka puasa rampung. Teh anget karo kolak semangkok kutenge wareg ora kepengin apa. Tapi nek posisi wetenge kencok mung segar sekepel banyu segelas rasane enak dan luar biasa. Kenapa? Perutnya lapar. Maka betul lauk paling enak adalah rasa lapar. Walaupun panganan enak aja apa nek wetenge wareg ora kepengin apa. Karena wetenge wareg. Mulane nopo? Masyarakat Panisian saya mantap kita pasti mampu membeli kasur babut mendut. Sing pire bedure 7 meter larang regane mampu membelinya jelas, tapi nun sewu mampu nih masyarakat Panisian pasti mampu membeli kasur paling larang, nopo mahal kasur paling larang, tapi masyarakat Panisian sesugih apapun tidak akan sanggup membeli nikmatnya tidur. Masyarakat Panisian pasti mampu membeli makanan paling mahal, makanan paling larang regane, tapi nun sewu masyarakat Panisian sesugih apapun tidak akan mampu membeli nikmatnya makan. Panganan enake kaya ngapa? Nek lagi mriyang panglebu maring lidah kula jenengan rasane pahit kabeh. Ini bukti disyukuri. Mangan enak ilat yang rasane wetenge nambah panganan. Nggih napa nggih? Mulai sarang-sarang alhamdulillah. Nadane sepiro tadi? Wa idza adzana rabbukum la in syakartum la'azidannakum. Sapa sing syukur tambah nikmate kaya keluarga ibu kasine Siti Maisarah. Wa la in kafartum sapa sing kufur inna adzabi lasyadid. Sapa sing kufur ora gelem syukur drundeng isine diancam lawan bendune Gusti Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu wa sallam ala man uliyal Qur'an. Sallallahu wa sallam ala man uliyal Qur'an wa ahli baitil kiram wa sahbihi dawil Qur'an wa ahli baitil kiram صحبي إذا بالقرآن خير البرية نظر إلي ما أنت إلا كنز الحدية خير البرية نظر إلي solawatan untuk barokah datangkan ke Nabi Allahumma ya Taibah ya Taibah ya dawal ayana isajnari walaha wanadana walaha wanadana walaha wanadana ya
Salli
soleh, anak sing bagus. Dari orang tua pada anaknya, orang tua telu perkara maring anak. Siji bocahe dibiayani, loro bocahe diopeni rumati, telu bocahe dipriyati. Saya ulangi lagi, anak pengen hebat tidak lepas dari peran penting orang tua. Bapak, terutama seorang ibu, karena ibu sudah di petarangan bocah sama bulan 10 tahun, 10 bulan dina. Loh, bayi ini nang petangan gede, ngajar maling gede petangnya digawa ya bu ya. Maring pasar digawa petangnya, maring sampang digawa petangnya, maring terminal digawa petangnya, orang jadi dunia diamilah. Apa karena ultas orang tahu rekasa dilakoni, susah payah dilakoni. Kasih sayang ibu kepada anaknya luar biasa. Loh, kasih sayang ibu kepada anak sepanjang masa, kasih sayang anak kepada ibu sepanjang dalah ono ukurane. Tapi ini ibu sepanjang masa tidak ada ukurane. Sayang bok. Yo gede, sama bulan 10 di nane data tak korting di melematan. Tidak kan lahir premium ya, prematur. Dia lahir prematur sangat 6 bulan baru dikulit. Nah nanti takut, dene kayak prematur. Prematur premium berpakaian kenapa lahiran di Siti Masuli ya jere wong makan rekasa mulane dimele makan tak korting rong bulan tak korting rong bulan 27 April tahun 2000 kula lahir nang alam dunia berarti seperani mulai bulan sampai genep 5 April 2000 ya. Ya, ada susu ini bojo. Ora. Terlalu tinggi. Ya, mau kayak yang gula-gula ya sing seimbang lah. Gula gula ya bojo itu kayak kelas gemoy. Gonang jalan-jalan Kowe perawan bawa anak kedua dalam ala Nabi Muhammad. Masya Allah ya. Siji bocah dibiayani, bocah ngaji, bocah mondok, bocah sekolah rakyat, bocah teng pondok tumbas kitab yo rakyat, bocah teng sekolah LKS buku paket rakyat, bocah kuliah yo rakyat temenanan, bocah dirakati. Jelas. Yang kedua diopeni apa nih romati pendidikan akhlak, mentalnya bocah dari orang tuanya, karakter bocah dari orang tuanya, terutama pendidikan bahasa tata krama. Nomor 3 yang paling penting ibu kasih kepada putranya adalah pendidikan secara batiniah yang namanya bocah dipriyatini. Mantap seorang ibu maring anak lanang tugasnya meyatimi anak puasa pon dengan larane bocah. Tugasnya sing muasane anak lanang adalah seorang ibu. Anak wadon tugasnya bapak. Ya roman calon bapak. Kenapa? Om Sewu tugasnya meyatimi anak wadon adalah bapak. Mulane aja mung seneng diundang ramah, aja mung seneng diundang bapak, aja mung seneng diundang ayah, aja mung seneng diundang papa. Mama papa gedang. Temenan aja mung seneng lah, seneng banget duwono dari bapak, calon bapak beranak dan sebagainya. Aja mung seneng, kula matur aja mung seneng kesenangan diundang bapak, aja mung seneng diundang ramah, aja mung seneng diundang papa, ayah dan sebagainya. Terutama nek si bapak kagungan putra, gadis anak perempuan. Kenapa? Tanggung jawab anak wadon full nang tangane seorang bapak. Lho kok bisa anak wadon tengah wong ikluyuran, awan-awan bonceng telu motor siji nggo boncengan telu, kaya terong-terongan. Umpamane orang dijaga akhlak tidak punya malu, ngumbar auratnya, anak gadis sing dosa bapake. Sampai mengko anak bocor rapi nikah ketemu Joko ketemu bujang sing dadi suaminya nopo sing dadi wali siapa? Seorang bapak. Sebelum nantinya tanggung jawab ayah pada anaknya dilimpahkan kepada calon
minyak. Mulane dadi bapak diangkat waktu tanggung jawab itu dene orang lurah. Kudu apa-apa, tapi perkara nih anak bocah wadon rusak, anak bocah wadon ora bagus sing dosa adalah ramane. Dianggap bapak ke orang mampu didik anak gadisnya itu. Mulane cara ilmu Jawa sing tugas ini anak wadon adalah seorang bapak, anak laki-laki dewadilah tugasnya ibu kasih niku, anak lanang tugasnya ibu, anak wadon nguasani wetone mriyatine dina kelahirane nggih. Mriyatine babak nikune tugasnya anak lanang ibu, anak wadon seorang bapak. Mulane jangan heran rata-rata walaupun orang kabeh tapi kebanyakan anak lanang lulu teh manut teh maring buyunge. Anak lanang domai biyunge, anak lanangnya wedi. Tapi nek sing omahe ramane tanpa dulu sisa. Oke, mau ya. Tapi nek ibune sing omahe jalo, situ di balang tampak. Mulane nopo niki jelas anak lanang rata-rata walaupun ora kabeh, tapi kebanyakan rata-rata memang anak lanang lulute manute manjane maring seorang ibu, anak wadon manjane lulute manute karo seorang bapak. Memang dari alutsikakan yang adalah sing bagus yang mriyatini weton bocah, anak lanang tugasnya ibu, anak wadon tugasnya bapak. Mungkin cara ilmu Jawa seperti itu. Nggih, jadi kita ngaji agama yang ngaji perkara Jawa, men wong Jawa ora ilang jawane walaupun kula 12 tahun isi bocah wingi sore bayi wingi sore, tapi mau kepengin saya tidak jadi sama sekali bunda marah gak amaning bunda orang anak hakik kula maring jenengan mungkin sedaya kabeh, tapi apa salahnya saling mengingatkan mengingatkan kula nasal ya ditulung diingatkan, kula luput tulung diingatkan, dan kita alam dunia hidup yang saling berdampingan, saling ingat mengingatkan satu sama lain dan hal kebaikan ketakwaan. Amin Allahumma ya Rabbal. Tidak ada anak sukses di Fadila Purnomo tanpa doa orang tua, terutama seorang ibu. Ibu jenengan buka sini adalah jimat jenengan, adalah suargane penjenengan. Jenengan besok gede SMP SMA pengen usaha kuliah mantap, jenengan usaha apapun jenengan pengen usaha, yang pertama nek jere kula wajib jalurkan dongane orang tua, terutama ibu jenengan yang namanya ibu kasini. Jenengan arep berjuang, kok yang pertama minta dari ibu, insya Allah 50% kesuksesan ada di tangan jenengan, 50%-nya lagi tergantung keterimane awak jenengan dewek. Tapi insya Allah ketika jenengan minta restu orang tua, ibu kasih ibu jenengan, bundane panjenengan, kanjeng ibune panjenengan, insya Allah jenengan dari wong tua, gawe apik wong tua ibu jenengan di rumah temenanan, dirasa sing temenanan, suarga jenengan di samping jenengan, rosat datang anak-anak, ibu jenengan pintu sukses untukmu, insya Allah kepengen kuliah dan sukses. Waftah yada rumah fa'inna minha mamba'u rizik, sukalah membuka telapak tangan ibumu, karena di telapak tangan ibumu ada yang namanya mamba'u rizik. Semakin apa mamba'u rizik? Sumber rezeki. Mamba'u rizik adalah sumber rezeki. Semakin anak sering membuka telapak tangan ibu, Allah membukakan pintu rezeki dari pintu mana saja. Semakin anak sering memberi kepada ibu, Allah memberikan pintu rezeki dari arah yang tidak diduga-duga, min haitsu la yahtasib. Doa ibu pada anaknya mandilah luar biasa. Kenapa? Dek Fadila, sebelum ada orang yang mendoakanmu dulu, ada satu orang sing gelem donga, sing gelem prihatin donga nggo kowe. Sapa? Ibu panjenengan. Kapan Mas Udin? Ketika mata jenengan belum bisa melihat, telinga belum bisa mendengar, bibir belum bisa berucap, jenengan berada di rahim seorang ibu, ibu jenengan bukan sini, petang besar, perut besar, tangan halus nyentuh perutnya sambil berdoa, sehat Yona, pintar Yona, mulia Yona, sukses Yona, barokah Yona, wilujeng Yona, swarga Yona, untukmu Yona, ngelesa anak sing soleh, anak sing pintar, anak sing bagus, anak sing bisa mulia ke wong tua wong roh, wong tua kabeh dunia ketalapun, mengikuti menjelang asmani wong tua, sehat, pintar, bagas, waras. Tidak ada satu pun yang mendoakan kita. Pertama adalah ibu kita. Kenapa? Ridho Allah fi ridho walidain.
Suhtullah fi suhtil walidain. Ridani Allah tergantung ridani ibune jenengan. Bahkan bendune Allah tergantung bendune murkane ibune jenengan. Mulane kula matur jenengan pengen sukses carane gampang adalah yang pertama kuncinya jalukan ridane wong tua ibune jenengan. Jenengan diridani ibu, insyaallah 100% jenengan sukses. Sekenya lagi tergantung nang priyatimu awakmu dhewe. Sukses selalu untuk Fadila, laringkan soleh, laringkan mulia, laringkan kejadian bojo akhirat, bisa ngeret wong tua, napa betul orang tua, menempatkan orang tua di surganya Allah, surga tertinggi dia. Napa sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma ya Rabbal. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bapak dulu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ibu dulu. Rabbi habli minal salihin, Rabbi habli minal salihin, Rabbi habli minal salihin, walhamdulillahi rabbil alamin. Kadukal mayasiya wawari Yusainal bani kalayusari. Kadukal mayasiya wawari Yusainal bani kalayusari. Inta ahlan nas fi nadari jalla man sawwa ya qamar salam. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi. Bagus atine karono mapan sare ilmune kang arano soleh. Bagus atine karono mapan sare ilmune laku toreko lan makrifate uga akeh kok mancing rasane. Ayo sedulur jong lalekake wajib ngaji sakranatane. Ayo sedulur jong lalekake wajib ngaji sakranatane. Dong belake iman tauhid bagus sangu mulya akine. Ya Rasulullah salamun
Ya Rasulullah salamun يا ربي عشاني مغفرتي Ya Rasulullah salamun alaik ربي عشاني مغفرتي عن بلياتي رفعني يا naik satu nada tadi naik satu nada Dek Fadila قد أنصحت لأبي ورابت في حسنها Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ya Warek ingkang soleh sangat dibutuhkan oleh orang tua jenengan Fadila. Bagaimanapun yang namanya ruh, ruh itu maknanya hidup. Mulane nek ana wong mati, sing mati mung jasate, sing mati mung awake, sing mati mung badane. Letak dalam kuburan pendem hilang apa? Makhluk yang di dalam tanah, tapi ruhnya ruh B makanya hidup, dan ruh selalu membutuhkan doa dari orang yang masih hidup. Firqah ulama manapun mengatakan doanya yang hidup pada yang mati, doanya sampai. Mazhab Syafi'i mengatakan doanya sampai. Mazhab Hanafi mengatakan doanya sampai. Mazhab Maliki mengatakan doanya sampai. Ulama manapun mengatakan doanya yang hidup kepada yang mati, doanya sampai. Jadi kalau ada orang mengatakan acan dongan gomayet, dongannya orang betul, ya mungkin pemelu mazhab Imam Samudra. Loh, ulama sepakat doanya yang hidup pada yang mati, doanya sampai. Cuma perkara orang seneng tahlilan, orang seneng ziarah kubur, ya enggak masalah. Itu perbedaan pendapat, malah tadinya rahmat. Tapi orang cocoklah kalau ziarah kubur, jangan mengatakan doanya tidak sampai. Bagaimanapun ulama semuanya mengatakan doanya sampai pada yang mati, hidup pada yang mati, doanya sampai. Pun kan Nabi yang mengajarkan, Nabi ngajarakan ziarah kubur masih ngendika. Lah tapi kan hadis saya hadis, nang hadis saya hadis. Nah hadisnya disebutkan kuntu nahitukum an ziyaratil kubur. Dulu saya larang kalian ziarah kubur. Leras dulu Nabi sempat melarang ziarah kubur. Kan tujuannya takut dilarang kenapa? Dilarang untuk sementara karena dulu imannya masih tipis. Dikhawatirkan dikala ziarah kubur tapi iman masih tipis, urung mantap, bukannya donga, bukannya pada kirim donga, malah pada jaluk sinang jero kubur bapak aku merba. Malah kata semau dengulmu. Ya Allah, mulanya Nabi tidak mau. Gue dengar seumatnya nopo, imannya ter nopo,
rusak mulane Nabi untuk sementara kon ojo ziarah kubur. Tapi makin kesini Islam mulai berkembang waktu itu para sahabat ngajine mantep, tapi ini luar biasa. Sahabat yang dari Kanjeng Nabi, sahabat yang mantep, imannya luar biasa kuat, Islam berkembang. Fazuruha, tambahane anak fazuruha, ziarahlah kalian. Sing jenenge wong ziarah yang pertama adalah kirim doa dan doanya sampai. Yang kedua adalah mbok pengeling-eling bulan jenengan sekete kuburan besok bakal dipilih di kuburan yang karo anak keturunan bulan jenengan. Seke ngadusi maghet besok bakal diadusi. Seke pada weruh ana wong mati dibuntel kafan perlu kain kapan atine moni lah inyong dibuntel kapan. Jajan buntel mulai jam terontong bae mulane. Buntel lontong bae. Iya jare dia guyon-guyon ngene bocah santri. Pengen son hormati aja ngasih dibuntel karo moni. Karo godhong gedang. Jadi ini takuni malaikat mangro buka nyamlon kamu dimenung santri. Ya Allah, ini guyon ini kula dipraktek nang mati buntel godhong. Ya Masya Allah. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Dan ternyata Devadila, doa penjenengan Devadila yang lagi diarahkan oleh almarhum Bapak Muhammad Edward, doanya sampai masuli, doanya sampai wong mati bakal pojok amale kejaga tilu kang perkarane soleh singerti tatanan gelem dongekno sarana iman nanti wong tua tekan kuburan Lombok rawit pedes tenan golek tukang golamaran iya tuku tomat nang kang iman tuku tomat nang Kalimantan tetap semangat kanggo masa depan. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala nandur bawang, nandur merica, wis makin sayangmu dianggap kanca. Sayur semangat yang bakar, lambe nenek semakin jangan gemblok karo sepane, cembulan ayu dini. Idza mata banu Adam inqata amaluhu illa min thalath sadaqatin jariyah ilmin yuntaba'u bihi aw waladin salihin yad'u la. Anak putu Adam Mas Kabila Ulin Kaki Hendro tapi sayang tidak sayang. Oke. Semuanya anak putu Adam kulun jenengan kabeh Mas Bansor kabeh kula anak putu Adam. Wong bakal mati kulun jenengan mati pedhot kabeh ngamale wong ning semati nang kuburan ora tayang puasa, ora tayang salat, ora tayang indahnya merasakan indahnya bulan Ramadan, ora tayang buka bersama. Namanya buka bersama. Perkumpulan mayit Indonesia orang anak. Kulane nopo? Surip disyukuri barang hidup adalah batuk bisa nyembah bumi dan Gusti Allah. Di mana kesempatan ini tidak akan pernah lagi didapatkan oleh mereka yang sekarang berada di alam kubur. Lalu teman-teman, alhamdulillah. Wong mati perlu kabeh ngamal ya, bisa ngapa-ngapa illa kecuali telung perkarane. Siji sedekah jariyah.
secara sosial, secara ilmu sedekah, secara kedermawanan wong sedekah, janjane asline luwih dermawan wong sing urung sugih ketimbang wong sing wis sugih. Saya ulangi, nek kedermawanan manusia orang itu lebih dermawan orang yang belum sugih dalam hal sedekah dibandingkan orang yang sugih. Lebih dermawan wong sing urung sugih. Mulanya nek sedekah aja nanti nunggu sugih. Kenapa? Dermawanan orang yang belum sugih itu lebih dermawan daripada orang yang sudah kaya. Lho kok bisa ngapunten? Ana wong urung sugih, duwene mung pitik loro. Duwene mung pitik loro. Ana wong sing wis kadung sugih, duwene sapi loro. Pitik loro kuwi mau dijaluk nang gurune, misale santri nang kiyaine, "Le, aku tak jaluk iku ayammu siji." Diparingaken pitik loro diwenehi siji berarti mingkari siji, berarti itu kan 50%. Wong sugih, wong urung sugih wani sedekah 50%. Pitik loro diparo siji-siji yang berarti 50%. Berarti sedekah 50%. Anak bocah kampus urung sugih, tapi batire akeh hamil karo kanca batire go duit 50.000, go jajan karo batire 20.000, berarti pada sedekah 50%. Wani sedekah 50%. Wong sugih duwe sapi loro. Dijaluk sapi siji kira dipeken apa ora? Padahal 50%. Ana wong sugih duwe duit 100 juta, dijaluk 50 juta padahal 100% diweken apa ora? Ora diweken. Mulane jelek guru-guru kula mendika kedermawanan itu sebetulnya secara sedekah ilmu sedekah lebih dermawan orang yang belum sugih karena mampu sedekah 50%. Wong sugih urung tentu mau sedekah 50%-nya. Mulane wong sedekah aja nanti nunggu sugih. Kenapa kadung sugih urung tentu wani sedekah 50%. Dina wong sedekah jariyah. Wong wis mati tapi tanduran bagus sedekah nanggonya masih ada, musuh maring alam kubur barzah kurang jenengan. Yang kedua ilmu manfaat. Contoh simpel, ibu kan sini nalikane Devadila masih kecil batita 3 tahun, 2 tahun, 3 tahun bocah. Yo nang Fatihah yo nang. Ya ibune mari Fatihah, ibune mulang Fatihah. Ayyu'allimahu al-kitab, mulana kitab Quran maring anak minimal suratul Fatihah. Selama bocah oleh ibu kasih ide Fadilah dimari Fatihah, de Fadilah dadi apal pecepal Fatihah, dadi paham Fatihah, bersunat wajib lakoni umat napa beban umat muslim kewajiban Islam yang bagus yang namanya minimal, yang namanya sholat 5 waktu. 5 waktu lebih Fadilah, Fatihah diwaca ping 17. Lho kok bisa? Niku lebih sing wajib dalam sholatnya. Subuh Fatihah pindho, zuhur ping 4 Fatihah, ngasar ping 4 maca Fatihah, maghrib ping 3, isya ping 4, total 17 rakaat ya 17 Fatihah. Kuwi nembe sing wajib urung kok bocah seneng Fatihah bar salat, Fatihah maning, qobliyah, badiah, Fatihah maning, tapi aja nanti badiah ngasar ya, ini badiah ngasar. Qobliyah subuh saya ikuti qobliyah subuh. Mergane ganjarane wong sing seneng qobliyah salat 2 rakaat sebelum subuh, qobliyah subuh iki ganjarane pada karo regane napa nilainya bumi karo langit. Jadi nang bumi ana apa, nang langit ana apa, di total regane silaran 2 rakaat sebelum salat subuh. Alhamdulillah. Lho, masyaallah. Qobliyah badhe Fatihah maning. Kok bocah dong berfatihah apa berdongat Fatihah maning, khusus gak wong tua Fatihah maning. Luar biasa tahajud Fatihah maning. Selama lisane bocah ngelanggengaken ilmune dari orang tua, wong tanang kuburan atine senang ketulungan gunakan anak. Selama bocah melanggengkan nopo ajaran dari orang tua yang berwujud ilmu yang bermanfaat. Mulane ibu bapak aja eman-eman maringi ilmu, terutama maring putrane panjenengan nyangoni ilmu maring anak. Hukumnya wajib dari orang tua minimal suratul Fatihah. Monggo bocah selama hidupnya nglakoni sholat Fatihah dibaca, melanjutkan Fatihah dari ajaran dulu dari orang tua. Alhamdulillah.
Nomor 3, awalatin sholihin yad'ulah. Doa dari siapa? Dari anak-anak kita, bifadilah kepada orang tuanya, anak-anak yang soleh, anak yang alim, anak yang sukses dunia akhiratnya, bisa munggah na wong tua swarga dunia, swarga akhirat. Amin Allahumma ya rabbal al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Donga-donga mugi-mugi ingkang di atas panggung penyaringan selamat dunia akhiratnya dengan sami ramu bulan kerja ibu kasih Siti Nasoro di fadilah pengamal selamat dunia akhiratnya yang hadir sesuai yang jamaah rawat dan jamaah via majelis taklim al YouTube ya wal TikTok ya, semoga diberikan keselamatan dunia. Cuma sekarang kan pernah jamaah langsung, jamaah al-hidayah, jamaah apa mawon sing anyar adalah jamaah al-YouTube ya wal TikTok ya. Alhamdulillah. Semoga katuran untuk mewiti acara malam hari ini. Di acara ini bebas penting rame. Penting rame ngergenggang suasana, dungo sarang juga untuk menghibur masyarakat. Kontening dusun apa ibu? Dusun gunung. Dusun gunung umumipun desa Pani, siang kontening RW sekawan muka-muka tambah barokah. Alhamdulillah, terus kita sarang-sarang mengaju bagio aja teh ibu Kang Siti, yang dari dulu yang dari hormat, yang dari rekan-rekan suasana tadi hiburan sama dari pun sarang-sarang muka-muka tambah selamat bulan jenengan, selamat dunia selamat akhirat bagaimana mudah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.